Kan, parski sa gouvernman la, pou li, li merkantiliz tou kiksoz. Kan zot vinn dir ki zot, sa bann dimoun, lafami azordi de sa bann viktim la, pou kapav gagn sa 72 mwa de saler de sak personn ki peri an mer. E avek enn arogans, koumadir, pe fer enn charite. Se enn drwa, se ou pa vinn dir sa dan enn moman kot lekor ankor dan lakaz. Ou pa vinn dir sa kan dimoun pe prezant zot kondoleans. Avek ki larogans? Koumadir, ou kone, koumadir, ou pe discharge sa. Ou bizin konn respekte fami dimoun. Dan sa moman la, ou pe azir avek, koumadir, ou enn zamindar, koumadir, ou pe donn kasket, sa. Dimoun la ena so drwa dan sa pei la. Pou sa, le prezidan de Mauritius Ports Authority ti bizin ale. Parski li pa konpran ki apel la dimension humaine, li pa konpran ki apel le droit des individus, des travailleurs. E dan le por, malerezman, ena boukou opasite e pena transparans, pena bonn gouvernans. La rezon pou lakel, nou redir li ankor, la komision danket avek bann term tre larzi konsernan tout la kestion de Wakashio, avek bann dega kolateral ki finn ena, de dezas ekolozik, dram imin, enn gouvernman ki se respekte, dayer li pena okenn respe, me se la demann de tout sa, de plis de 100 000 Morisien ki desann dan lari pe dir bizin ena komision lanket e le gouvernman bizin ale. Mersi.